Ehara i te mea he wā ka tohua, koirā te wā ka hua mai te whakaaro. Engari, kia kitea tērā mea ngaro, ka mōhio koe. Ko taku mahi matua, te ingoa, ko te full time Māori. He kaiwaiata ahau, kaiwhakatangi puoro, kaitito waiata, ka mutu, he mātanga reo. Ko tāku he āwhina i a rātou ki te whakanikoniko, te hoatu kupu, te hoatu whakatauki kīwaha e hāngai ana ki tō rātou horopaki. E mārama ai rātou, ā, koinei te kōrero, ine. I roto i te wairua o te wānanga, ehara i te mea e whakaaro takitahi ana, whakaaro ana ki te katoa. Ka āhua uaua te aro ki te tito i tōku ake waiata. Nā reira, Ka unuhia e au taku pōtae mātanga reo, taku pōtae mātanga waiata, ā, ka kuhuna ko taku pōtae towers. I whai wā ahau ki ahau anō, i noho atu ahau ki te mahau o te whare. Ka whai wā ahau ki te whakatakoto ngā whakaaro huhua e rere ana i tōku pīnati. I hoki aku mahara ki ngā whakaakoranga mai a Maisie Rika, Te noho tahi i te taiao, te whakarongo ki te taiao, he aha ngā momo tangi o te taiao, ngā tangi ka tau ki roto i a koe. Ka noho ahau ki ahau anō, ka kopi aku whatu, nā ka rongo ahau i ngā tātaraki. I reira, ka hua mai taku manawataki. Te manawataki ki te waiata. I had approached Mohi at the wānanga, i tukuna atu e au te waiata ki a ia, katai ka tukuna mai e ia e rua ngā takes. And he was like, that's it. I was like, that's it, mate. Tātarakihi, tātarakihi, hine raumati, hine raumati. Tātarakihi, te kihikihi, ka whakaaro ahau ki a Tamanui-te-rā, tōna hoa rangatira, ki a Hineraumati. Te kupu rā te kihikihi, tētahi mata, kōrero ana mō te tātarakihi, te cicada, tērā atu mata e kōrero ana mō ngā hīhī o Tamanui-te-rā e kihikihi ana i ō pāpāringa, tō kiri. He waiata aroha, he waiata kanikani, he waiata raumati. Mō wai tēnei waiata? Mō te iwi, it's for anyone who it's meant to be for. Whoever hears it, mōu. But I love it so it's for me too. Tātarakihi, tātarakihi, hine raumati, Hine raumati. Tama-nui-te-rā. Tama-nui-te-rā. Kanikani mai rā. Kanikani mai rā.